Well, Excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much for coming and getting seated and settled. It's always a tough call after. Ooh, there we go. It's always a tough call after the parties and events of a Friday night to get everyone together. So I'm glad we've got people here ready to look at our new session, or this morning session. I'm Riz Khan of Al Jazeera English. It's also nice to be outside America, where traditionally people hear the word Al Jazeera and then run for the doors. Although now they're watching us a bit more, I think it's a little bit better. The session's called Creating Shared Norms, the Century's Leadership Challenge, with the aim of covering 4 areas of interest: comparing 20th and 21st century norms, bridging political divides across stakeholders, defining a new social contract, and closing gender and generational gaps. And I'm going to try to make it as interactive as possible for you all once we've heard from each of our panelists briefly. And for that reason, I'll just kick off with a quick question to each of them. Let me introduce them first of all, so you know who we are, or who they are. To my immediate left here, Ms. Sharon Burrow is the Secretary General, or General Secretary, I should say, of the International Trade Union Confederation, the ITUC, who's here from Belgium. Next to her is the Prime Minister of Thailand, AbhisitDavos2011. We have next to the Prime Minister Herman van Rompuy, the President of the European Council of the European Union. He's joining us from Brussels. Next to him, we have Prime Minister Salam Fayyad, the Prime Minister of the Palestinian National Authority. Deputy Prime Minister and Economy Minister of Turkey, Mr. Ali Babacan there, and Carlos Ghosn is Chairman and CEO of Renault-Nissan Alliance, a member of the board also of the WEF. He's in from France. I thank you all for taking part. Just to kick off with a quick question to everyone, and perhaps Sharon Burrow, I could start with you, ma'am. I know your interest in discussing this idea of creating shared norms is the need for a new social contract. What do you mean by that? Challenge is to recognise that there's an absence of shared norms. In the first third of the 20th century, there was much more attention to the needs of people, the needs of income security, and yet right now, in a word, you just have to say Tunisia. This was sparked by a single act of desperation in an economic context that denied employment, social protection, rights and freedoms, an economic context supported by a political context where freedoms simply weren't available. People didn't come first. Now Egypt. And if you look at this week, you've seen all of the challenges for the world on display, from climate action to unemployment, massive unemployment, the bitter crisis now of unemployment. And yet we don't see, in fact, the real solution to tackle the global imbalances, to put people first, and indeed to actually see the political courage to act on a global scale. So we want to see. What we heard just there from Sharon Burrow is very significant, the idea of a new social contract. But of course, each region has a different challenge, and I know one of the considerations you have is meeting those different problems in different ways. Well, I see 3 real challenges in terms of the need to create shared norms. The first is at the global level. And I think this challenge should be very, very clear this year, when in fact, while we feel that many of us have pulled through from the worst financial crisis, the fact of the matter is there is now a divergence of problems. Some regions have to address jobs problems, others inflation, others debt problems, and yet we haven't really created a conceptual framework or taken solid action to prove that we do have a shared norm. And the proof of this is the failure to reach an agreement in Doha round. The proof of this is in the failure to reach a deal on climate change, when in fact these should be common objectives for all countries. The second challenge, I think, is the political process. What we've seen last year, this year, has been levels of violence increasing, extremist groups taking more and more control and political space. This has to be stopped if we want to create a norm of a democratic, peaceful process of resolving differences. That's something that cuts across all societies, and we need to create that norm. The third challenge, I think, is that we have discovered time and again that unless the public and private sectors work in partnership, not just to fix the economy, but also to address social, environmental, and other problems, taking into account the impact of their actions, and therefore actually internalizing what we used to call economic externalities, then again we wouldn't have a shared norm among the different sectors in society
to resolve what are common objectives and common problems. Prime Minister, thank you, sir. Herman Van Rompuy, of course, Europe has proved that it can create some shared norms, can create some common values, but I know your concern is the new social compact. What specifically do you feel needs to be addressed? Well, my introduction will be a little bit more philosophical than my colleagues, because European society has changed a lot since the last 40 or 50 years. And there's a major ว่าจะใช้วิธีสันติในการแก้ไขปัญหาครับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP ระหว่างการร่วมประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์นะครับถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งยอมรับว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศเป็นเรื่องน่าห่วงสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยวิธีสงบนะครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีและปกป้องผลประโยชน์ของชาติเอาไว้สิ่งที่สามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือการอธิบายให้กลุ่มพันธมิตรเข้าใจและเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่จะให้การสนับสนุนขณะที่แกนนำพันธมิตรนำโดยพลตรีจำลองศรีเมืองยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลปลดธงกัมพูชาออกจากบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระนะครับโดยเร่งให้ช่วยเหลือนายวีระสมความคิดและนางราตรีพิพัฒนาไพบูลย์โดยเร็วที่สุดนะครับก่อนที่ศาลกัมพูชาจะพิพากษาคดีนี้ในวันที่1 กุมภาพันธ์รวมทั้งสนับสนุนจัดซ้อมรบตามแนวชายแดนเพื่อแสดงสัญญานุภาพทางทหารในการปกป้องอธิปไตยของไทยและให้รัฐบาลเลิกคิดขอคืนพื้นที่กลุ่มชุมนุมเพราะว่ารัฐบาลสลายการชุมนุมเมื่อไรคนอื่นๆก็จะออกมาในวันรุ่งขึ้นนะครับจนกว่ารัฐบาลจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องและเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอกมนัส ครุฑชัยยันต์อดีตรองอธิบดีกรมตำรวจได้ขึ้นเวทีปราศัยสนับสนุนข้อเรียกร้อง3ข้อของกลุ่มพันธมิตรโดยเฉพาะ MOU ปี 43 ที่เห็นว่าเป็นข้อตกลงที่มัดมือมัดเท้าของฝ่ายไทยไม่ให้ดำเนินการใดๆพร้อมทั้งย้ำว่าการชุมนุมครั้งนี้ทำเพื่อบ้านเมืองและปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับจึงอยากเชิญชวนตำรวจทหารรุ่นใหม่ให้เข้ามาชุมนุมในช่วงนอกเวลาราชการนะครับและเชื่อว่าในที่สุดก็จะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเมื่อทหารเห็นว่าบ้านเมืองกำลังเสียเช่นข้อเรียกร้องข้อแรกที่บอกให้ยกเลิก MOU ปี 2543 อันนี้ก็ขอเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมมองว่ามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปและก็ประโยชน์ของ MOU หรือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ MOU ผมพร้อมครับแล้วก็ยินดีแล้วก็ขณะนี้ก็จะให้หลายคนเข้าไปประสานงานว่าถ้าทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังติดใจยังเห็นต่างยังไม่เข้าใจนะครับแทนที่เราจะไปกล่าวหากันไปกันมาสามารถที่จะมาหาวิธีการในการเอาข้อมูลมากางดูได้ครับรัฐบาลก็เปิดใจกว้างก็อยากให้ทางกลุ่มพันธมิตรเปิดใจกว้างว่าถ้าข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ยครับเราจะมาปรับความเข้าใจเพื่อให้เกิดความตรงกันในระดับหนึ่งได้อย่างไรนี่ฮะท่านผู้ชมครับมันบอกว่าจะสามารถระบุความเป็นเจ้าของอธิปไตยในพื้นที่ได้นั้นต้องให้ JBC ทำงานเสร็จสิ้นก่อนเพราะว่าศาลโลกไม่เคยตัดสินว่าเส้นแบ่งเขตแดนตามแนวแผนที่1:200,000ในระหว่างดงรักเป็นเส้นเขตแดนที่ถูกต้องดังนั้นคำตัดสินของศาลโลกจึงไม่ได้ผูกพันกับประเทศไทยในเรื่องของเส้นแบ่งเขตแดนแต่อย่างใดแล้วคุณชวนนท์ก็บอกด้วยว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ควรกล่าวหาว่าการบอกให้นำธงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะไม่ควรมีใครไปอ้างสิทธิ์ในพื้นที่นั้นขอให้กัมพูชานั้นหยุดพฤติกรรมใดๆที่เป็นการยั่วยุหรือการออกแถลงการฝ่ายเดียวที่ทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ควรที่จะให้ทางฝั่งของ JBC เนี่ยเป็นผู้ทำหน้าที่ต่อไปก่อน